Molweni kubantu abadala nabancinci. Uthethayo apha nguNyathelo Ncane uNkhumbula Mxokozeli ongowaseNgcobo. Bendithembise abantu ukuba ndizokhupha i-single track. Hayi man, ndiye ndabona uba into ye-single track, itrack eyi-1 izoba ncinci. Mandizandise ezi ngoma, ndicinga ukhupha i-EP ngoku yabo, ezoba neengoma ezintathu yabo. Kodwa ndiza kukhawuleza ndiyifake apha, inoba nange ndizayifaka apha iyakhala apha ngaphantsi le ikhala yenye yazo ezawuphuma apha. Igama lesihloko sale EP ndizoyikhupha ithi Inyani Izawuvela. Inyani iyavela man, mandingathi inyani izawuvela, inyani iyavela. Yabo, ndiyabulela ke. Ndihlale ne-alert, idate ndiyibekile i-20 kodwa ndihlale ndibhekile yabo. Dango.